Imimoya ibiphezulu kuthukwa usodolophu. Kuye kwanyanzeleka ukuba abakwantsasana bangenelele ukuthomalalisa le meko. Abahlali bathi abanathemba lokuba olu thethathethwano luza kusombulula ingxaki yokunqongophala kwamanzi eSeshego nakwindawo ezingqongileyo. I don't believe that this issue will be resolved because of the mayor is undermining us. He's taking us for granted. He's neglecting the community. We've been sending memorandums to him. We've been giving him 7 days, but he was not getting back to us, the community, until we started being furious, until we started making some marches against him. That's when he decided to come down to the community and talk to us today. Kwiveki ezimbini ezidlulileyo, abahlali baseSeshego bavale indlela emva kokuba umasipala engakwazanga ubabonelela ngamanzi. Ukanti usodolophu umpe utyhole abaqhankqalazi ngokuqhutywa zezopolitiko. We are appealing to politicians to say that while we've got a challenge, let them not take advantage of the genuine demand really of the people in terms of services, basic services such as water, of which our people cannot live without, to politics. Ngaphandle kokungenelela kukamasipala kutshanje, ezinye indawo ezifana neluthuli, lirhaye labathu, iSeshego kunye nemimandla yasezidolophini efana neBhendo neFlora Park ePolokwane azikafumani manzi oneleyo.